Ele maye ho olo he ik uma olelo hem olelo iha I ole yakuke iha kanai hem olelo vale ano hoi ik uma olelo elo he na oi na mea u elo he ai ik uma olelo e iken oi na mea u ike ai Iku umo olelo, e paana oi na mea ui paai. Iku umo olelo, e kuana oi na mea ui kuai. E ku, o vai au, e nina o paa oi. Sa, o vau, o mana. Set I free from mainland mentality. No.